êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng kăp dôk đĭ hmư̆ sang đŭng sa blô Êđê Mrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul si ngă drei ƀuh msĕ si Yuăn klin hruê anei kơ ñu dôk dlăng ală. Kơ ñu dôk mač, dôk ktăl, ñu dôk mâo klei huĭ hyưt hruê anei. Msĕ snăn, drei ƀuh leh. Snăn yơh, drei ƀuh kơ Đêga drei ala dap ngư čư̆ čhiăng. Ñu rŭng răng snăk. Hruê anei, msĕ snăn. Snăn yơh, kâo ñu iêu bi hriăm msĕ si Yuăn lač chính trị kơ kđi čar. Anôk msĕ si dŏ ti thành phố Buôn Ma Thuột, ti anôk phŭn dô arăng iêu anăn trường bổ túc dŏ msĕ si êlan dŏ Phan Châu Trinh anăn. Phan Châu Trinh hŏng dŏ msĕ si năng dŏ êlan nao pơ sang Êa Ñuôl, Nguyễn Viết Xuân anăn, êlan anăn. Snăn ñu lač jih jang kơ klei blah, blah Prăng, Prăng wĭt leh ñu lač, blah Mi, Mi wĭt leh. Blah Fulro, Fulro hruê anei lŏ tái diễn leh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Khôi phục lại nhà nước Đêga độc lập ñu lač. Snăn Fulro anei yơh drei răng êdi ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh hŏng Mi, hŏng Prăng dưi ñu leh. Knŏng hlei pô ñu ka dưi. Hŏng djuê ana Đêga. Kâo hmư̆ leh ñu lač. Djŏ êdi klei anăn. Si ngă. Hruê anei ñu lŏ dơ̆ng yơh ñu lač. Ñu lŏ dơ̆ng hriê, ñu lŏ xuất hiện yơh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Si ngă, drei ƀuh, 2001, djŏ mơh, 2004, 2008, 2012, si ngă. Snăn hruê anei Yuăn klin lač kơ drei, ñu chuẩn bị biểu tình prŏng, mùng 3 tháng 2 leh leh. Bắt đầu mĭn dah 20 tháng 9. Wăt aseh êman ñu prê leh yơh ñu lač. Ih mạnh tay đàn áp, ih bi mdjiê ñu đổ máu, snăn Mi amâo lŏ lui ôh kơ phung drei ñu lač. Ih ƀuh yơh, ñu brei drei hmư̆, ñu brei drei thâo săng. Si ngă, Mi ñu duah mnêč hriê tal dua, kiếm cớ nhảy vào can thiệp vũ trang lần thứ hai nhưng chưa có cớ ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kâo hmư̆ djŏ êdi yơh. Snăn yơh, ƀuh ñu knap mñai drei đru ñu lač, ƀuh ñu ư̆ êpa drei đru. Đăm drei ăl kơ ñu ôh. Lăn ñu drei dôk jih leh ñu lač, djŏ leh. Leh anăn ñu lač, phŭn dô ñu čiăng huă êsei, ñu nao jah mă 2 sao, dliê kmrơ̆ng jing snăk, mdê puôt, huă ƀâo mngưi. Ñu čiăng ƀơ̆ng kan, ñu nao phă êa, ñu wah kan đơ găt mtam wĭt tŭk ƀơ̆ng. Amâo guôn blei ôh ñu lač. Leh anăn čiăng ƀơ̆ng čĭm ñu ƀêč ƀui djŏ hlô đơ găt mă hlô ñu lač. Ih ƀuh yơh. Bi hruê anei. Cà phê 50.000 ñu lač. Miền Bắc, miền Nam đổ dồn vào trung phần cao nguyên mă jih lăn ñu. Čiăng ƀơ̆ng kan nao phă êa, êa khuôt leh. Čiăng ƀơ̆ng čĭm dliê kmrơ̆ng tàn phá jih leh Yuăn drei ngă. Êsei huă ñu amâo mâo, ñu biểu tình yơh. Snăn yơh, mạnh tay đàn áp không khéo Mỹ lŏ ném bom lần thứ hai ñu lač. Snăn yơh, kơ ñu huĭ, kơ Đêga drei. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh, ñu pia Yuăn lač ñu vãn hồi hòa bình. 201 dập tắt, 204 prŏng êdi dập tắt, 2012 dập tắt jih, djiê tŭk tŭl. Nao sang war, 14 thŭn mă knap 2001. Y Kur Ƀuôn Dap 17 thŭn ƀuôn Êa Khĭt. 2004, Y Nguñ 18 thŭn, 2004, wĭt sang war djiê, ayŏng adei Jrai, ayŏng adei Kho, ayŏng adei Mnông, Mnhar, lu lĭt lĭn yơh. Yuăn lač vân vân và vân vân djiê mtŭk tŭl yơh. Ƀiădah jih jang knhal tuč si drei ƀuh. Amâo lŏ mâo ôh drei dlăng, amâo lŏ ƀuh. Si ngă, blip čhum ao brung lĕ, Yuăn klin lač pơrat, Y-Mut Mlô, Y Kuñ Ƀuôn Dap pŭng mnah yơh, ngày 11 tháng 6, ih ƀuh yơh. Blip ƀuh yơh. Dôk yơh. Si ngă. Dria wă, dria wăn, msĕ hđeh dôk păn kui mông. Gửi thông điệp brei thế giới thâo. Hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kơ klei Yuăn lač jing djŏ, kâo ƀuh. Ñu lač FULRO cao nguyên jing lu, Đêga. Amâo thâo luč ôh ñu lač. Si ngă amâo thâo luč, blah ñu ti Dak Lak, ti trung phần cao nguyên, ti Gia Lai, ti Čư̆ Dlê Ya, ti anôk ñu đuĕ nao, ñu nao Campuchia. Bộ đội chính quy Bắc Việt nao, nah blah, djiê jih tăm ñu leh. Ti anôk ñu đuĕ nao Thái Lan, tiŏ pơ Thái Lan. Giải phóng qua biên giới nao duah pơ Thái Lan, đôč ti Mi dih ñu leh. Hruê anei dria, lŏ ƀuh ñu leh. Ih ƀuh yơh, FULRO jing lu ñu leh. Ñu kbiă mơ̆ng anei, kbiă mơ̆ng anei, kbiă mơ̆ng anei, kbiă. Ih ƀuh yơh. Hlŏng kơ hruê anei. Ngày 11 tháng 6, 2023, khă ih kâo drei ăt lač FULRO mơh. Čhum brung, ao brung, phao CKC, phao R15, ih ƀuh yơh. Anăn yơh drei ƀuh, jing si ngă. Anăn yơh jing FULRO yơh. Năng ai ñu, leh anăn hla kơ kŏ êman mơh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh jih jang klei anăn. Tơdah drei mâo chính phủ, drei mâo l'armée, drei mâo chính phủ, drei mâo quân đội. Drei amâo mdê hŏng Israel ôh, kơ mnuih pula. Snăn hruê anei, tui si kâo thâo, drei êlâo êdei, Amêrik ñu brei yơh, Liên Hiệp Quốc ñu brei yơh, drei srăng mâo. Leh anăn lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hiệp Quốc ñu srăng dôk mbĭt hŏng drei. Snăn yơh, Yuăn ñu amâo srăng tui ôh. Arăng kruak yơh kơ ñu, brei ih wĭt yơh ih jih mmông leh. Msĕ si Surya Deva lač, lăn ñu, trung phần cao nguyên ih bi mpŭ mă ñu, amâo mâo, ih krư̆ jih, đăo kơ Aê Diê amâo mâo klei êngiê, lăn ñu ih mă jih, sang ñu ih čŭk, amâo găl ôh, amâo dưi ôh. Si ñu lač amâo mâo mnuih pô lăn ôh. Ƀiădah arăng thâo ñu blŭ hŏng klei mluk gơ̆, blŭ hŏng klei kthŭl gơ̆, blŭ hŏng klei sa êmô amâo mâo ki mnuih gơ̆, arăng ƀuh jih leh. Ih ƀuh yơh, arăng ka čiăng ngă êdi ôh. Anăp anei arăng lŏ iêu dơ̆ng ti mlan 4 anei. Dơ̆ng mơ̆ng phŭn mkra, hruê 11, hruê 29, hruê 30 mlan 11 arăng lač leh, mlan 4 lŏ iêu dơ̆ng. Yuăn klin hlơr yơh hruê anei kơ mnuih pula. Snăn yơh, ñu lač jih jang kơ Đêga cao nguyên yơh ñu lač. Hruê anei sa mta anăn yơh dôk ñu lač. Jih jang Mi Prăng thua kơ ñu leh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh boh blŭ miêt wa khua mduôn drei, ñu gửi thông điệp nao kơ thế giới thâo, leh kơ Mi thâo, si ngă. Brei ih pioh mmông kơ hmei. Ơ pô mtô, khua pô mtô. Ih ƀuh yơh. Leh anăn ơ čar tač êngao, ih kăp dlăng hmei đa, ih dŏng hmei đa, ih mtlaih hmei đa, anei hmei nao yơh, anei hmei nao yơh. Ih ƀuh yơh. Sui leh Yuăn dôk bi mdjiê djuê ana hmei. Sui leh Yuăn dôk plah mă lăn ala djuê hmei. Ih mơ̆ yơh. Leh Liên Hiệp Quốc arăng čuăn čih čuă leh kơ djăp djuê ana ti ala čar rŏng lăn. Sa djuê ana anăn ñu mâo 50.000. Ñu dưi mkŏ mjing sa boh lăn čar. Yua ya ngă arăng huĭ luč mjeh mjiêng gơ̆, luč djuê ana gơ̆. Snăn yơh bi drei hơn 3 triệu amâo mâo ôh lăn čar. Hruê anei Yuăn dôk bi rai. Ih ƀuh yơh, drei jih lăn jih ala. Snăn yơh, êlâo êdei ñu khăm mâo. Ya ngă aduôn aê ñu čih leh, čuăn leh čuă. Hruê anei dơ̆ng ƀuh yơh, Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Ñu dôk ktư̆ yơ̆ng yơh hruê anei. Ih dlăng wĕ. Drei ƀuh mrâo anei ti anôk ti Nhà Trắng dih, Mỹ gửi thông điệp cho Cộng sản Việt Nam brei thế giới thâo. Dua anei. Si ngă. Arăng ủng hộ drei nao ih ƀuh yơh. Ti anăp êdeh cảnh sát, ti tluôn êdeh cảnh sát, ti ngã tư êdeh cảnh sát. Ih amâo dưi ôh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh. Drei pia arăng khăp čiăng kơ drei mah jiăng jăk drei. Anăn Amêrik đru drei, anăn Yuăn ñu huĭ snăk. Ñu lač leh, djuê ana Đêga amâo dưi ôh. Ñu lač leh yơh, Êđê ktang snăk ñu lač. Êđê anei yơh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Jrai anei yơh ñu lač. Mnông anei yơh, Kho anei yơh, Mnar anei yơh. Nói chung là Đêga yơh ñu lač. Amâo dưi ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh, Mi Prăng dưi drei leh. Si thâo dưi sang drei jing hĕ sang Yuăn. Pưk drei jing hĕ pưk Yuăn. Êmô ba pưk sang đang phê jih ba Yuăn. Drei Yuăn nao bi mdjiê hĕ mniê drei, bi puah hĕ, bi mkriâo hĕ amâo jing ôh. Ya mâo puah gơ̆ djuê ana yang Hồ Chí Minh bŏ dih bŏ anei, ya puah drei. Ih ƀuh yơh, dŏ anăn ñu mdjiê djuê ana drei. Một quả bom nguyên tử nổ chậm Yuăn lač, ih dlăng yơh. Ñu brei ih djiê, ñu brei ih jih, sa gia đình dua čô. Lơ không may djiê hĕ sa čô, dôk sa čô. Sa čô anăn dôk anăn mnê dih ñu mâo mjeh mjing ih êkei. Ih ƀuh yơh, luč mjeh yơh. Snăn yơh drei ƀuh Yuăn bi mdjiê. Ƀiădah hruê anei mâo leh, aduôn aê nhắc đến leh. Drei êlâo êdei, drei srăng mâo klei kiă kriê hjăn, ƀiădah ka truh mmông gơ̆, msĕ snăn, snăn yơh, bi hmăng snăk jih jang drei, sa pruê̆ ruê̆ sa klông, sa pruê̆ ruê̆ sa êlan. Hlue ti êlan, hlei ayŏng khua mtă mtăn drei nao tinăn, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mnăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sa blŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Đêga ñu. Knŭk kna,